أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله. Хурметли джамагъат, бюгюн кюнюбюзню да Аллахны эсгере, динибизден джангы зат биле башлайыкъ. Бюгюн бизни бла Бухариде да, Муслимде да келген хадис Абу Хурайрадан келеди. Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтханды, дейди: «إن الدين يسر ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه». Кертиси бла да бу дин тынчды, дейди. Бу дин, ислам дин тынч динди, дейди. «ولن يشاد الدين أحد إلا غلبه». Бу динге ким болса да къатылыкъ этиб тебресе, дин муну хорларыкъды, дейди. Къатылыкъ этиб тебресе уа дининде, дин муну хорларыкъды, дейди. «فسددوا وقاربوا وأبشروا». Ол себебден, дейди Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам, тюзлюкню тутугъуз, джууукълашдырыргъа кюрешигиз, эм да къууандырыгъыз, дейди. «واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة». Эм да болушлукъгъа алыгъыз, дейди. Болушлукъгъа алыгъыз эртден заманны, ингир заманны, эм да кечени да ортасында бир заманны. Андан сора да айтады: «والقسط القسط تبلغوا». Ортаны тутугъуз, ортаны тутугъуз, ол сагъатда джетериксиз, деб. Бу хадис бир да уллу магъанасы болгъан хадисди. Бу хадис бир да уллу, терен магъанасы болгъан хадисди. Бай, иги сагъыш этиб къарасакъ, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: бу дин, ислам дин, тынч динди. Къыйын заты ичинде чырт да джокъду. Иманны юсюнден затла болсунла, адам ангыламазча, адам къабыл этмезча, адам башына сыйындырмазча зат джокъду. Иманда, Аллахха ийнаннган, мёлеклеге ийнаннган, китаблагъа ийнаннган, файгъамбарлагъа ийнаннган, къайдам, башха затлары болсун, динни, иманы джанындан зат болса, адамны башына сыйынмазча, адам къабыл этмезча зат джокъду. Анга кёре да бу динни шериат джанында адам ол этген ишлери, джумушлары, къуллукълары болсун, анда да къыйын зат джокъду. Намазыбызгъа къарасакъ, кюнню 24 сагъатны ичинде беш уахты намаз къылабыз. Заманыбыз джукъгъа кетмейди. Джылда бир кере байлыгъы болгъан адам 2,5 процент зекят тёлейди. 2,5 процент. Къайдам, джылда бир кере бир ай ораза тутабыз. Хаджиликге джашауубузда бир кере барыргъа борчлуду, мадары болгъанла. Анга кёре башха къуллукълада. Хар адамны мадарына кёре къуллукълары, борчларыбыз алайдыла. Харам болгъан затла да алайдыла. Тынчлыкъгъа деб буюрулгъанды ол барысы да бизге. Адам эталмазлыкъ зат, адам кётюралмазлыкъ зат джокъду бу динде. Кертиси бла да бу дин тынч динди. Андан сора Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам айтады: ким эсе да бунга къатылыкъ этиб тебресе, бу дин аны хорларыкъды. Динде къатылыкъ этиб тебресе дегенни магъанасы, Файгъамбарыбыз алейхиссалату вассалам кёргюзтген джорукъдан чыгъыб, аны къуллугъун азгъа санаб, мен андан эсе кёб къуллукъ этерикме деб, кесине артыкъ джюкле джюклеб тебресе, ол сагъатда бу дин аны хорларыкъды. Хорларыкъ дегенни магъанасы да, бу адам ол затны кётюраллыкъ тюлдю. Ол затны кётюраллыкъ тюлдю, сынарыкъды, ызына къайтырыкъды, дейди. Ызына къайтырыкъды, къоярыкъды ол къуллукъланы. Сёз ючюннге, Аллахны келечиси саллаллаху алейхи ва саллам борч намазларын да этиб тургъанды. Борч намазларыны тышында нафила намазла да къылыб тургъанды. Адам ол затны тутуб турса, барыб тургъан этерикди. Алай а андан кёбню тутама десе, динни Файгъамбардан эсе, алейхиссалату вассаламдан эсе, иги тутама, къаты тутама десе, бу дин аны сындырмай къоярыкъ тюлдю. Хорларыкъды. Ол адам не динни къоюп кетерикди, не ол бойнуна алгъан артыкъ къуллукъланы эталмай къоюп олтурлукъду. Алай болса да, алай болса да, ол тохтамай къаллыкъ тюлдю, дин муну кючлерикди, дейди. Ортадан, тюзлюкден чыгъып тебресе, дин муну кючлерикди, хорларыкъды. Ол себепден айтады Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам: «Тюзлюкню тутугъуз. Тюзлюкню тутугъуз, ортаны тутугъуз» деген магъанада. Ары да, ары да бармагъанлай, тюзлюкню тутугъуз. Ишигизде да, сёзюгюзде да, башха джумушларыгъызда да. Андан сора айтады: «وقاربوا», джууукълашдырыргъа кюрешигиз, дейди. Ашхылыкъны толусу бла этип бошаялмай эсегиз да, толугъа джууукъ этерге кюрешигиз, дейди. Сёз ючюннге, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, тутхан джорукъгъа, нафилаланы да, затын да толтуруп туталмай эсегиз, анга джууукълашыргъа кюрешигиз, дейди. «وأبشروا», эм да къууандырыгъыз, дейди. Адамланы къууандырыучу болугъуз. Аллахны саугъасы бла, Аллах хазырлагъан джандетде саугъала бла, Аллахны разылыгъы бла адамланы да къууандырыгъыз, дейди. Андан сора да Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, айтады: «واستعينوا بالغدوة والروحة وشيء من الدلجة». Аллахха этген къуллугъугъузда сиз болушлукъгъа алыгъыз эртден заманны, ингир заманны, эм да кечеден бир юлюшню, дейди. Ол къачан болады? Ол былай кюн къызмагъан заманны дейик былай. Эртден заман, адам уянып, кючю кёп болгъан сагъатда. Ол заманда кюрешигиз. Кюрешигиз. Нафила къуллукъларыгъыз бла, къайдам, башха тюрлю къуллукъларыгъыз бла Аллахха джууукъ болургъа. Андан сора кюн да былай бошалып, ишигизден бош болгъандан сора да бир заманыгъызны беригиз Аллахха къуллукъ этерге. Андан сора да кечени ортасында, кече джукълап, бир аз джукъудан тойгъандан сора да Аллахха къуллукъгъа ол заманны да берирге кюрешигиз деп, Аллахны келечиси, саллаллаху алейхи ва саллам, юретеди ашхы заманланы къуллукъ этерге. Эм да айтады ахырында: «والقسط، القسط تبلغوا». Ортаны тутугъуз. Ортаны тутугъуз. Джетериксиз ол сагъатда. Ортаны тутуп барсагъыз, артыкълыкъ да этмей, кючлюлюк да этмей динде, алай къарыусузлукъ да этмегенлей, ортаны тутуп барсагъыз, тюз джол бла барып, сиз джолну ахырына дери джетген этериксиз. Ва бу динибиз адам джолгъа чыкъгъанчады. Адам джолгъа чыкъгъанчады. Адам ашырып, къатылыкъ этип, ат бла чыкъды да, къатылыкъ этип, атны сюрюп барса, аты кётюрюрлюк тюлдю ол джолну. Аты къайда эсе джолда тохтап, джыгъылып къаллыкъды. Динде да къатылыкъ этген анга ушайды. Динде да къатылыкъ этсе, джолда къайда эсе да ортасында джыгъылып къаллыкъды. Алайда къарыусузлукъ этген да, атын хазырламагъан да, аты ахырына дери джетмей къаллыкъды. Къарыусузлукъ этсе, къарыусуз ат бла чыкъса да, аты ахырына дери джетерик тюлдю джолну. Ол да къайда эсе джыгъылып къаллыкъды, къайда эсе къалып кетерикди. Алай а ортаны тутуп барса адам, къарыусузлукъ да этмегенлей, къатылыкъ да этмегенлей, ол сагъатда бу дин бла ол джолну ахырына дери джетген этерикди. Джолну ахырында уа Аллахны разылыгъын табарыкъды. Аллахны разылыгъын табып да, джандет ахлу боллукъду. Уллу Аллахдан тилейбиз, бу джолну ортасын тутуп, кереклисича барып, къатылыкъ да этмегенлей, джумушакълыкъ да этмегенлей, Аллах буюргъанча динин тутуп, Аллахны разылыгъын табаргъа барыбызгъа да насып берсин.